Ramleng hman in kan pai a si ahcun ram sung ih a tak ih a tuartu pawl kei tla cu tutiang in ka tlung thei hrih lo cu maw? Kei inn ah mi an um cu. Cutikah kan pai tuk lawlaw ding a si timi kha cu a hmaisabik ah kan mipi pawl in theihsak hram uh. A cumi ṭansan ih Kawl ralhrang rak thlah lawk mai ding kha a ngah cuang lo. Thu kha a dangdang tein an um. U le nau karlak ih thubuai a um ih, lenglam thubuai a um. A pahnih in thubuai veve si, cinfel veve ṭulmi si. U le nau karlak ih thubuai cu postpone tla theih. Cabuai parih rel sal tla theih. Cabuai parih ngah lo khal asile, cabuai hnuai kun sal khal a theih ih, tu lawlaw si ahcun, unau a si lomi, ziangtik lai khal ih kan thisen, kan tui in ti pei, cuti in zuk ringring ṭheumi ralhrang pawl kut ihsi in kan ram kan lak thei dingmi kha a poimawh zet, kan ram kan hum thei dingmi kha a poimawh zet. Mitu khal ah Pu Saw Pum in a rel. Hakha khal zalen a ṭul, Tidim khal a zalen a ṭul. Tuah Hakha Tidim pawl vun zalen cia sehla Chin ram pumpi zalen si mai. State pakhat pumpi ah ralhrang um nawn lo ih kan dawi thei timi a effect hi maw a ropi tuk lawlaw ho kho. Tu a hlan khalah CB cu kanmah keel kan si. Tui Peter Thang le Thang Cuan Phei le tui hi vek pawl hi kan si thotho ko. Asinain a hlanah mi zianghman in ngaihsak lo. Ziang ticin in saw tuah Buchuk Kun Maw lei si thokin ti mai sehla, CRPH lam tiang, NUG lam tiang le khimi lam pawl tiang in in ngaihven ih India lam tiang in ngaihven a si ti le cu ram kan neih cin in si. Falam te kan hei ting thei ih, Mindat te kan hei ting thei ih, Kanpetlet kan hei ting thei ih, Matupi te kan hei ting thei ih, kanmai kut in ram neitu kan hei si le ve ten kannih kha ramdang khal in a ngaihsak ih, kanmai ram sung lala khalah midang in ngaihsak kan hlawh. Ram nei lo cun zianghman ngah theih kha a si lo. Tuah ralhrang khal in lut thei lo ding ti ciang sehla, kan ram ah a ra lut thei lo ding ti a ciang a si ahcun lo thei lo in rel a ṭul ding. Tuah hrekkhat in Falam nan siatsuah tuk e tiah in ti. A dik, ral do tikah cun siatsuahnak cu tampi a suak. Taktak te cu ral kan do ruangih a siatsuahmi, inn le lo a siatmi kan hmuh tikah hin kan thin a na lo maw? Na tuk e, tui ral a do rerotu pawl hi innkang kan hmuh ruangah le mipi meimei an vuak an thawi kan hmuh ruangih thinheng tuar lo, thinnat tuar lo ih tuar tuk ruangih hramlak ra lutmi khi kan tam sawn. Naingan hi tuatthiam ruangih lutnak aiin ralhrang ih a sualzia le kan khua in i ursak ruangih thinheng ih ra suakmi pawl kan si. Rel duhmi sawn cu kan khua a siat tikah, kan inn a siat tikah poi kan ti maw ti le cu poi kan ti lawlaw. Cuih siat kha kan duh lo ruangih tu tiang ih ral do rero kan si. Hi a poi kan ti zet amah lawngte. Himi hi a khaicam khat a siat lawng men kha si loin kumkhua kan ṭhat ringring tanak ding hrangah cun kan tumtahnak kan thlen ta ṭul cu, kan tumtahnak kan thleng laklawh lo asile kan sunmi kha laka ding. Tuiṭum MG ah inn a zatel kan sung, minung zatel kan thi. Cumi ih kan hlawhtling laklawh lo ih kan sipsar asile cuih inn a siatmi hmuahhmuah le minung a thimi hmuahhmuah thisen pawl kha a laka a cang ding. Asinain tui kan pahtlang thei asile a thitu pawl khal in thih diriam zetin an thi ding ih, inn a siattu pawl khal in hi hnak ai a ṭha ṭha sak theinak ding dinhmun kan cosal thei ding. Kan hlawhtling asile cuih dinhmun kan thleng ding. Kan hlawhtling lo asile kan sunmi hmuahhmuah kha a laka kan cang ding. Curuangah kan mipi pawl ruatsal hnik uh. Sung ih daan ding dinhmun kan thleng zo sawm. Surrender ding dinhmun in kan dinhmun cu a ṭha tuk lai lo sawm. Hi ralhrang pawl kut ih surrender dingin kan dinhmun a ṭha tuk lai lo sawm, vun ruat hnik uhla.